My country people, make una come follow me see matter. Make una see wetin dey happen. See wetin pikin dey do mama. See wetin husband dey do mama. Mommy Josephine, she's an innocent woman, according to what I think. From the very first day, according to Mommy Josephine, she never liked Juju Ekwensu. She don't want use eye take see Juju Ekwensu. He said the very first day wey Juju Ekwensu enter her house, he tell the pikin say, "I no wan stake my eye see this woman again. No, this woman na evil woman o." The pikin tell am say, "No, mommy, she's not evil." He tell the pikin, "No, say this woman dey evil. Abeg, my pikin, I no wan see am again. Abeg, my pikin, don't make me see this woman again. Anytime wey this woman come this house, I dey always dey have nightmare. I go dey get bad bad dream." The pikin said, "Okay." For a while, Yul Edochie did not take Judy Austin to their family house. He come bring am again the next time. Mommy Josephine sit down for sitting room, according to the information wey we hear. Judy Austin sit down. Mommy Josephine body dey do am one kind. She comot there, come call the husband, say, "I no like this girl. Why una dey support this woman? Make e dey follow my son. All of you here sit down, dey welcome her. My spirit no carry this woman." His father say, "You don start again. Everybody wey you come, your spirit no carry am. Everybody, your spirit no carry am. Learn o, how your spirit will carry this woman, because this woman is ready to stay here." Na today I dey hear all these things now. Now, you see what we are saying, that somebody is behind Akpakpo Enugu bag of rice, the daughter of Jezebel. Now, Pete Edochie, Yul Edochie father, I want to break the silence now. He supported Yul to marry Judy Austin. Information don reach my hand. Una know say he dey deny right from all this, they say he no follow go marry. They said yes. He no follow go marry, yes. But he support his son to marry this girl. That means he's in support. Only the person wey not support from the very first day na Mommy Josephine. That's why you see say Judy Austin don't like Mommy Josephine, because Mommy Josephine did not like her for the very first day. Even when I hear for the media say he buy wrapper give the woman to tie the woman, the reason why he did that is because the woman no dey support am, the woman no like am. Now, my people, Yo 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 and the papa and the kiss me stroke naughty doctor, they go see Yo yesterday, May yesterday for Lagos, because they no want make May divorce. As they do gbas gbos finish, even Kabili flog them for hotel yesterday, woto woto. Na run they run, change room. So now, they come go back to Enugu because the beg wey they go beg, e no work. May did not listen to them. May, please don't divorce our son. May, please don't leave our son. Una take May take do ogwu ego. How many people know wetin the meaning of ogwu ego? I go tell una wetin I mean by ogwu ego. Okay, guys. Yul Edochie family, they use May take do ritual. Ma tell una the reason why I talk am. No be only wey they kpai person, they dey use person take do ritual. No. You can be living in Europe. Your family will take you to do ritual. How you go do Europe or America or Asia, your family take you do ritual. Now I go tell you so. Your mama go sit down, e no dey work. Your papa go sit down, e no go work. All your senior brother and senior sister, they go sit down, they no go dey work. Their children no go dey work. They go dey call you. Na you go send money give una mama. Na you go send money give una papa. Na you go send give your senior sister and the children, pay their children school fees. Na you go send give your brother for Nigeria, pay their brother school fees. That means the whole family, Dem take you take do ogwu ego. That's how we, na so we dey call am. So dem take you take do ritual. So na you dem take do their ritualist. Dem no kpai you physical, no. But dem don carry your name go native doctor. Say anything wey dem ask you, na you go dey give them. Now you go see most women. Sorry guys, if I use Italy as an example, or Belgium or Spain, dem go dey live for one of these Europe country. Dem don reach 40 years, dem never marry. Dem don enter abroad for more than 30 years. Their mama no go ask them say when you go marry. Their papa no go ask them say when you go marry. Dem no get pikin o. But all dem do is to work and post to their mama, to their papa, to their brother. E go dey train im brothers and im sister children for school fees. E never born one. And nobody for the family go bother answer say, how far? You no marry or when you wan marry? If you even talk of marriage, dem go dey vex. Because dem take you to do ritual. Dem no want make you marry. Na you go dey train them. Na you go dey, na dem just put you. So now, I dey make example of May. The Edochie's family take May take do ritual. Na May be the oil to the family. Oil dey her head. Na she be the light. So therefore, they can do anything by their power to stop May not to divorce Yul. Are you guys getting me? I'm getting somewhere. They go do anything to stop May not to divorce Yul. Because if May divorce Yul, e go start bearing the name Edochie. And if e stop bearing that name Edochie, problem go dey o. They want her to keep on calling that name so that the light wey e dey shine for where she dey go shine reach their house. And if you comot that name, you no dey marry their son, their son will fall. People no go like their son again. But now, if you guys know that, say this one na una light, why una support una son in the name that he want to get power? Judy Austin has power to protect una son. Because una tell May say make May come follow your son go native doctor, go do ritualist for to become a president of Nigeria. May said no. Let's pray. Let's go to church. Let pastor pray for us. I am not going to follow this man to native doctor to go do ritual. Then the father-in-law come dey vex for am. I don get all the whole secret. Person don reveal am to me. The father-in-law come dey vex for May say, okay, as I tell you say make you follow your husband go native doctor place, go do something. You refuse, say you be God pikin. I go give my son another woman wey e go follow my son go native doctor, because for the native doctor, they say he need a partner. They need his wife to come with her. If you want to contest to be president, woman has to be by your side. That's why you see say you dey call the SE, they call Judy Austin the SLSC. Judy Austin go dey call am my SLSC. They go dey call myself queen and king, because they don dey dream for the presidency for you to win because of the juju wey they dey do. Because May refuse, Pete Edochie come hate May, no come like May for that thing. He now choose Judy Austin to give his son. But to his own greatest mistake, he no know say the Judy Austin wey he dey choose give his son is the biggest mistake he has ever done in his life. Because the Juju Ekwensu himself na Marie Kingdom, na Kpeans. She no dey get luck, she get bad luck wey dey follow am. That's why you see say the presidency wey dem take because of her come, e no get head. Because people like Juju Ekwensu, they no like better thing for their life. They only came to destroy, kpai, and run away. So when the father dey choose somebody, e no do ese or do ese, no ask question say, where did this girl come from? Who be this girl mama? Who be papa? Where their house dey? Who be the family? Because before you marry or make a relationship in Nigeria, wey your family wan know, they go ask, who be your papa for Igbo land? They'll ask you, ndị be gị, who be your people? They'll say, okay, that village, nwa so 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 person, hey, wo, that palm wine tapper, nwoke amaka, that man a very nice man. Your mama na the, okay, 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 okay. They say, ah, they'll go find out where you for come. Now, Pete Edochie did not find out where Judy Austin for come. Because he gave Judy Austin that offer, say, my pikin wan become president. And I need a woman by his side. We go follow am go native doctor. You ready to be a second wife to my son? As Judy Ekwensu just hear say presidency, he say she even ready to be a third wife. Sef, e no care. So far money dey. Na im people dem don say, "Yo wa." If you are ready to be a third wife, yo wa. My pikin go marry you. Now, Judy Austin don come and say, "What about the first wife? Wetin go happen?" E no talk. E come begin dey date am, dey come. Dem come dey work towards it. Now, Pete Edochie come forget say that his son, his daughter-in-law, when he think say if he use am like that, anything wey I tell am, he go take. The daughter-in-law come disappoint am. Now make dem say every day for the thief, one day for the owner. The daughter-in-law, when he think say go accept Judy Austin as a second wife, come disappoint am, say, "No, I am not going to practice polygamy with you people. I will not be numbered as a wife. I will not be casual." Now dem come get problem. You come stuck. The first wife is not ready to play this game with them. Na there that problem start. I wish dem ask May before dem throw am to am, give am idea. Dem for know say it's no go area. Dem for no enter. Now, Yul don enter with Juju Ekwensu because they have gone far. They have done so many rituals together. Yul no come fit leave Juju Ekwensu. Even the time when he tell May, say May give am 1 year to think, to discharge the woman. He knows. So he dey think say before inside that 1 year, May is going to change her mind and stay with them. She no come know say May don talk, he don talk. Yul Edochie and Yul and him mama and papa, the whole entire family, they did not see this coming. They not believe say May go stand by a word and said no is no. I am not going to become a first wife. I will not accept this woman. I say, I see Ocha. They not expect am. So na there their problem of Edochie start. Now, the brothers and the sisters, they dey think say all the property, everything they have, belong to Yul, because as traditional men, most of the property dey dey for their husband name, not their wife. So they thought everything is on Yul. They come dey eat, come dey buga. Now when May come take legal action, na there papa come vex, tell the pikin say, "Hey, Ibura Agu, Agu dey born Agu, onye mụrụ gị, who born you? How can you allow your wife name to be in all the document?" Now you go say, "I did not know. I love her. Two of us name dey. For me, it did not matter." Now papa go say, "Have you seen her now say it matter?" Now he refused to follow you to native doctor to go and get power. You choose another woman to follow you to get power. Now the woman that followed you now cannot get anything from this property. Your children now don't like you now, they don't support their mama. According to Pete Edochie, he dey claim say May don brainwash his children, his children don't support her, they don abandon Yul, Yul, Yul. Say na May na im make the children not support her anymore. Una see am? See am, eh? You see this life wey we come so. No look anybody and say, "What can you do?" If you tell somebody, say, "What can you do?" the person will teach you what he can do. They underestimate, they don't expect wetin they see for May. They see May finish. They say like she cannot do anything. Anything wey I talk or do stand. Na wetin Baba Edochie dey think before. But to his own greatest surprise, if you go left, they will block am. If you go right, they will block am. If you go front, he was blocking, they was blocking him. And who dey block am? Holy Ghost fire. They plan everything to harm May. They not fit. Now, Mommy Josephine travel to Lagos, go beg May. He not succeed. May say, "All due respect, wetin I stand now I stand. I love you. I respect you. I believe you. You supported me. You were there for me. But where I stand now I stand." The woman could not take it anymore. Immediately she reached Enugu, she collapsed. Pam, they rush am go hospital. Peter dey fear. Yul dey fear say make anything no happen to this woman o. If anything happen to this woman, na their fault, because na Yul invited the mama to Lagos to come and beg May. Even when the father say don't go. Now, according to the information wey I dey hear, as a Catholic, If you train your children very well, they're not supposed to end in divorce. If we dey divorce now, all the position wey Pete Edochie hold for that church, they will take everything for am. He go become honorary member. He go dey sit down for back. They go take am. He go turn floor member because he pikin na divorcee. All the position wey Mommy Josephine Edochie get for Catholic Church, for that their church wey dey go so, he will lose everything. Does it say you could not control your own son? Una be Catholic, una dey do polygamy, una dey marry two wife. But point of correction, Yo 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 did not marry two wife. He made a mistake, eh? Of, he dey call himself a polygamist. You are not a polygamist because there's no time you take marry two wife. May never practice polygamy with you. I don't know why you are saying you are proud to be polygamy. You are not. Only one woman now you get for your life wey you no marry. That is Juju Ekwensu, Juju Esu. Is the only woman that is in your life wey you no marry to. So stop saying, "I am proud polygamy." Now this is how they call bonshia. This is the reason why they give am to am woto woto. Give am woto woto, hot hot. Because you no dey think, you no dey reason sometimes. You are not a polygamist. Wetin you be? You be yeye man wey no get sense. Before, your name na Odogwu Nwoke a committee go. Now your name now is Odiegu. How can you leave this beautiful God sent woman, May Edochie, and settle down with this snake? Tell me or show me your friends, I will tell you who you are. Look at Judy Austin best friend, Seta Matches. Her best friend no even fit stay husband house. She herself, she belong to somebody else because she's Mrs. Obasi. She run away from her husband house to follow you. Una see am? So she sef no fit marry. But May dey with you for years. Make una respect the women wey dey follow their husband suffer, still dey with their husband till tomorrow. Judy Austin, you no get patience to suffer with Mr. Obasi o. But May suffered with you for years to become and get wetin dem get today. At the end of the day, what happened? Una betrayed this woman. Trust. Yes, you guys did. You betrayed her trust. Now your mama don faint, collapse because of you. Because she don think back how she take train you, where did she go wrong? May Edochie that used to respect her very much before, suddenly now May Edochie say she no want again. She said she don't want the relationship, she cannot stay anymore. She's tired. Una go blame her? The answer is no. Una don send different different attack to May Edochie. Physical, spiritually, juju one, mommy water one, cat, bird, dog. Juju up and down, una try, e no work. Because she been watching a mere o. Una dey forget something, who that girl be. Imagine, God said, "Go and disgrace yourself to online in-laws." The day Yul Edochie was coming to online in-laws to announce his second wife, according to her, because I no see am as a second wife, eh? I see am as a side chicken, and that's what she will remain. Juju Ekwensu, Juju Amosu, the daughter of Jezebel, Ekwensu, husband and husband breaker. Husband gbaba, home breaker, Ekwensu. That's who you are. Na me tell you, at that universe, I no dey fear your face. You be Ekwensu. You be Amosu. Na wetin you be with am? Home breaker, destiny killer. The day wey Yul dey bring you out on social media, he was so happy. You can see the smile on Yul's face, introducing Juju Ekwensu as his second wife. And he don born pikin, he showing us the pikin. He was so proud. You no know say that day when he do that thing, on the 20, is it 28th or 27th of, is it April 2002? That day is your worst day of your life. I know say Yul Edochie regretted that thing wey he do. He will never forgive. He think say as that people love am, love him papa, they go embrace am. That's what he was thinking. But online in-laws tore him down. Dem disgrace him woefully. Himself come dey shame for himself. He come dey regret, why did I introduce this woman? You think that woman get luck? Because you marry you, you dey get luck. You think say if you bring to the house, you get luck. This is your downfall. You go cry, you will not be today. Tomorrow for future is coming. If you don't leave this woman, go and repent, confess all your sins. The thing wey go happen to you go bad o. My people, make I leave una for here. Say make I just inform una, let una know wetin dey happen. Say Mommy Josephine fall and e collapse. Dem rush am go hospital. All because of his last son. His pikin want to kpai am. His own pikin want to send am to early grave. She couldn't bear it anymore. The disgrace she's going to face in church. People pointing finger at her. All because of Juju Ekwensu and his son Yo Yo Yo. Nobody else. Make I leave una for here. Share this video. And I go see una for my next video. Thank you and God bless you all. Bye bye.